Абон Цӕгат Ирыстоны фарӕстӕм хатт ныффыстой глобалон диктант ирон ӕвзагӕй. Нӕ телеканал Осетия Ирыстоны ӕвдыста комкоммӕ эфиры. Сӕ зонындзинӕдтӕ ирон ӕвзагӕй равдыстой скъоладзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, стӕй кӕй фӕндыди, уыдон. Диктанты текст ныффыста Цгъойты Хазби. Ирон ӕвзаг нӕ фидӕн, зӕгъгӕ. Ӕдӕппӕтӕй тексты уыд 199 дзырды. Мадзал сарӕзтой ирон ӕвзаджы боны кадӕн. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад телеканал Осетия Ирыстоны ххуысӕй глобалон диктант комкоммӕ эфиры равдыстой дыккаг хатт. Фарон диктант ныффыстой 3000 адӕймагмӕ ввахс. Акци аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ архайджыты нымӕц рӕзы. Сӕйраг хъуыды у идеологикон хъуыды, уымӕн ӕмӕ ӕвзаджы фӕзилӕнтӕ бирӕ сты ӕмӕ сӕ куы нӕ пайда кӕнай, ме куы нӕ архайай, уӕд ӕвзаг сӕфгӕ кӕны. Ӕмӕ уыцы идеологон сидт мӕ гӕсгӕ йӕ сӕйраг хъуыды у ацы диктантӕн. Фӕстаг хатт диктант фыстон скъолайы рӕстӕг ма тынг ӕхсызгон уыди абон арӕх кӕйдӕр загъдау арӕх нӕ фыссын иронау, хъыгагӕн. Ма ахуыр дӕр нал тӕккӕ компьютерӕй пайда кӕн адӕймаг ӕмӕ систӕр адӕймаг йӕ къух нал фӕдары.